désolé, ok. Oh, désolé, ok, on revient. Ok, oh, attends, comment on laisse cet avion-là? Comment on fait avec ça? Non, désolé, j'ai pas l'uniforme en plus, ils me l'ont même pas donné. Ok, redis au calme. T'es capable de... je sais même... Non, ok, on va tous écraser à cause de moi. En plus, je sais même plus à quoi ça sert, c'est bidon. Ah, c'est vrai, une bombe à retardement. On appuie trop dessus, ça finit par exploser.